Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws na. Lub sij hawm no kuv yuav coj nej mus saib ncig txog peb cov Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj yav qab teb na. Ntawm no yog peb Hmoob Nyab Laj yav qab teb lub zos na. Peb lub zos no hu hais tias zos Dab Nees no na. Zos Dab Nees no, tej no yog Nyab Laj tej tsev khoom muag khoom na. Peb lub xeev yog xeev Dab Noog na. Xeev Dab Noog ho zos Dab Nees no na. Tej xws li nej pom no mas yog zos Hmoob ntawm ntag na. Tej no yog tsev Hmoob xwb na. Hmoob tej kas fes txawb pawg lug lug li nej pom no na. No yog zos Hmoob lawm ntag na. Peb Hmoob nyob txom txom nyem nyob tej teb chaws phem phem xws li nej pom no xwb na. Peb Hmoob Nyab Laj mas txom txom nyem thiab nyob tej zej zog ntxhab ntxhab me me li no xwb na. Nyab Laj yeej tsis hlub peb haiv neeg Hmoob, Nyab Laj cia peb nyob tej teb chaws ntxhab ntxhab li no xwb. Tej no yog Hmoob na, tej muag yam twg khoom no los yog kuj yog tus puav Hmoob ho ib nrab Nyab Laj na. No yog zos Hmoob, tej no yog zej zog Hmoob Nyab Laj sib xyaw daws na. Qhov no mus tsis tau lawm ces ntshe tau tua kuv no na.